Bɔ̈ cuk bä kuany bɛ̈ny në ye kööl në kalanda yic, cä bɔ̈ ke rou. Kalanda yen anɔŋ yic puɔ̈c piny. Bɔ̈ ke rou ka cuk ke bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ny thïn. Yen acuk piŋ nhial buŋ Luk, ku jɔl a buŋ de Hebrew. Ke ka cï ke kueen, ka cï ke kueen apiɛth, ka cä ke piŋ. Yen wɛ̈t buk piŋ thïn ke bɔ̈ ke yiic ë wɛ̈t tök. Yen ke wɛ̈t cï wɔ cɔɔl man miäk duur, awu yen ke wɛ̈t buk piŋ man miäk duur. Ke ke cɔl kuur de piɔ̈u, yen ka buk piŋ. Yen ka jiɛɛm buŋ Luk, yen ka jiɛɛm buŋ Hebrew. Na ye buŋ de Luk, ke Yecu Kërtho yen ka cï lɔ ɣön ë muɔny Parantha. Na le wör ke ka cï kɔc cɔl Parithai, acï ke yök, na ye thoŋdan ye wɔ ke cɔɔl, ka yuk cɔl Parantha. Na dɛɛi në keek, ke ka lɔ tueŋ kɛn ke bäny. Ku nɔm cɔl Parithai, ku nɔm tɔ̈ në kanitha yic, kanitha cɔl Judaism, yen cɔl Sabbath. Luɛɛlde ke cɔl Parithai thoŋdan ë Jiëŋ, yen aya kunɔm cï week, ka ye röt cɔl kunɔm cï week, kek aya kunɔm lɔ jik. Yen ke manade. Kek aya röt cɔl ajik në raan ëbën. Ku na ye kë kën ke looi, ke kënë acï ke ye gam, anade ke yen acï thieei. Në ka cïn Yecu ke jam në ke cɔl kuur de piɔ̈u. Acï ke yɔ̈ɔ̈k ku lueel, na cï cɔɔl wën de miɛt, ke ye nyuɔɔc në thöny thiin koor, ago raan cɔl yïn bï jam bï cɔɔl tueŋ, ago yï thiɛk në kɔc nyïïn. Acï ke yɔ̈ɔ̈k aya, ku lueel yen, tueŋ abï ya cän, ku cän abï ya tueŋ, raan koor piɔ̈u, yen ka bï ya dït, ku raan rɔt tɔ dït abï ya cɔk koor. Kënë yen acïn ke jam. Acï ke jam ë ku lueel, na ye raan cɔɔl, ke duɔ̈n ye cɔɔl raan bï bɛ cɔɔl miäk, cän bï ke wään, ka luɔi yen, bï bɛ la luɔi yïn. Ye cɔɔl raan cïn kë bï yiɛ̈n yïn, ago naŋ athiɛɛi. Kënë ke cïn Parithai acï ke jam, ye cɔɔl kuur de piɔ̈u. Kuur de piɔ̈u yen ka jam kënë wɔɔk në ye kööl. Gäm de Nhialic cï wɔ bɛ̈n thïn, akɔɔr ke cɔl kuur de piɔ̈u. Yen ka bï wɔ cieŋ de Nhialic yök. Raan koor piɔ̈u, ë piath de Nhialic aye yök. Aya thiɛɛi de Nhialic aye yök. Na koor piɔ̈u, ke yïn ka ya dïït de cieŋ de Nhialic. Kënë ka piööc wɔɔk në ye kööl, ke wac kɔc bɛ̈n wään ë Jeruthalem. Ke cɔl kuur piɔ̈u, yen ka cöl wɔɔk, awu yen ka le Bible wɔɔk. Raan koor piɔ̈u ya, ë kɔc nhiaar kedhie. Yen ka cï lueel ë buŋ de Hebrew. Ku lueel yen, duɔ̈kkë nïïm ë määr në nhiëër de mɛ̈ɛ̈r. Acï kɔ̈k malaika ya gɔ̈ɔ̈ŋ ke kuckï keek. Abï rɛm acï malaika ya cï ke gɔ̈ɔ̈ŋ. Ku abï rɛm acï yɔ̈ɔ̈k ë yïn, yïn abï rɛm. Piny nɔm ëbën abï thieei në yïn. Na ye raan cie piŋ, ke bï ya wun de raan ëbën. Ke raan cï kɔc tëmec, acie raan de thiɔ̈k kɔc. Lakin gäm de Abraɣam ye rɔt yök ë koor në Nhialic nɔm, yen ka cie raan ëbën aa kaaŋ ku gɔɔr. Ye raan ŋic, ke ye raan kuc, ke rɔt thɔ̈ɔ̈ŋ kenë keek. Raan koor piɔ̈u ë kɔc nhiaar. Raan koor piɔ̈u ë kɔc riɛu. Raan koor piɔ̈u ë kɔc mati, ku kën yen ke piɔl ë Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man miäk duur aye Bible lueel, leerku ke cɔl kuur ë piɔ̈u piny, ku na koorku piɔ̈ɔ̈th, ke wɔ bï röt dhiɛl ya nhiaar. Raan däŋ maan, Aye lɛ̈k Nhialic ku lueel, nhiaar raan arëët awärɛɛr. Bï raan däŋ maan, ke ye ŋic aye lɛ̈k Nhialic, man adï yïn Nhialic, nhiaar raan awärɛɛr. Acan Nhialic ë nhiɛɛr, ku nhiɛɛr ë Nhialic yen ka cïn wɔ cɔɔl. Nhiɛɛr ë Nhialic yen ka yen wɔ cɔl mïth ke Nhialic. Yen kuur de piɔ̈u, aye wɔ luɔk yök tënɔŋ Nhialic. Kuur de piɔ̈u ë wɔ yic nyuɔ̈th piɔ̈n de Nhialic, ku ë wɔ yiɛ̈n pïïr athɛɛr, ku ë wɔ cɔl adït ke gäm ë kööl ciëën në cieŋ de Nhialic në ye piny ënɔm, ku në kööl bï wɔ lɔ në cieŋ de pïïr athɛɛr cï Nhialic cï guiëër wɔ.